Tiklaud tamu pu. Pasibayu, mititipun tamu kening kapagmasusyan na ning banal a Eukaristia. Kapamilatan da ring panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. Iyabe tala karing panalangin tamu ding makatuki. Ding magpasalamat, LECCOM, Barangay San Vicente, Michael, Rachel, Paul Marie, and Gabriel Marie, Adeline de Guzman, Princess Glazy Nicole Aguas, Arlene Esguerra and family, June Faye CJ Ganya, Nestor Gloria Sarmiento and family, James Andre Sarmiento, Jesse Ellen Dizon and family, Edren Maricris Suazo and family, Arnie Samia, Lydia Pineda and family, Rodolfo Gomez and family, Arnel Edita Ecaro and family, Alex Tiki and family, Remedios Pangilinan and family, Glenda Muñoz, Constancia and Romel Torno, Rufina Kembawa and family, Henry Josie Sampang and family, Jimmy Magtira and family, Garcia family, Crisel Manalo, Erwin Manalo, Ann Jeanette Evaristo, Jelly and Doris Pangilinan and family, Remedios Maniago and family, Merly Macabali and family, June Maribel Gomez and family, Apung Luding Guarin and family, Puring Gomez and family, Kevin, Claudine Lising for their wedding anniversary, Rosie and Ren Malyari and family. Para karing kapatid tamung ating personal intention, Eligold Gorospe, Asuncion UC, Lani Alegria, Lita Cabie, Josephine Macabali, Ana Marie Montano, Jennifer Vergara, Max Dylan Gorospe, Shane Gomez, Lita Granates, Fe Torno, Ramil Raven Torno for safe travel, Juliet Tayag, Jesse Gintu, Justin Kembao, Raymond Jonalyn Pascual, Jovit Between, Ikeo Levy Dionisio, Francisca Garcia, Michael John Arellanes, Ann Francisco. Para karing kapatid tamung magmasusi karing karelang aldo kebaitan, Fer Jason Macaspac, Irvin Kent Gintu, Ian J. Gopez, Aaron John Balingit, at Amy Manarang. Para karing kaladwa da ring makatuki, Maria Torno, Bernardina Quizon, Alfredo, Alejandra, and Ligaya Gomez, Elisa Onofre, Pasensia Cipriano Manaloto, Karina Santos, Simeon, Angela Edita Gomez, Remio Trinidad Malonzo, Leonida Capili, Vilma Samia, Oliva Macario, Wilfredo Lazaro, Eduardo Marigold Pineda, Elazar Eslabra, Diosdado Sikat, Juanito Bucad, Rolando Gomez, Antonio Wee, Mark Christian Macabali, Azir Tiki, Marcela Mamerto Garcia, Alvin Garcia, Alexander Garcia, Fernando Senior Pangilinan, Bergonia Senior or Lola Luzong, Cesar Muñoz, Antonio Jerry Bautista, Francisco Tayag, Renante Gomez, Elena Bangel, Gregorio Liwanag, Mark Torres, John Emmanuel Montano, Melinda Clarin, Jansen Rizal Gonzalez, Magdalena Elaine Gomez, Jose Senior and Junior Magtira, Dominga Jerry Magtira, Nicolas Juanita Cunan, Rosalina Sampang, Adelaida Malonzo, Gaudencio Senior Sunga, Seferina and Bienvenido Manalo, Erlinia Carlito Maniti, Enrico Yumul, Eleuterio Lutgarda Leoncio and Lauriana Esguerra, Oscar Senior Maniago, Ligaya Ibe, Ignacio Filipinas, Noel Macabali, Reynerio Llanera, Cesar Senior Malyari, Roy Aguas, Nilo Fecolina, Alfredo Senior, Gregorio Alma Dominador and Pedro Macabali, Anthony Vicente Crisanto and Monica Gomez, Agnes Manaloto, Virginia Ana Canlas, Felix Gilbert Manaloto, Roger Arsenio Maniti, Efren Vladimir de los Santos, Jerwin Escal, Juanita Alfredo Matias, Patricia Diosdado and Corazon Martinez, Angelo Pitung Badong and Sean Cuyugan, Junior Lando Manalili, Celi Sarmiento, Edad Tirio Manalili, Loida Generosa, Roger and Rufino Gomez, Carmina Gozun, Carmelita Balagtas, Simeon, Cleopatra, Edwina, Juliana, and Jovito Galvez, Antonia, Mariano, Serviano, Rosalina, and Erlinda Gonzalez, Jose Senior, Jeffrey, Jaime, and Rance Kyle Pangilinan, Benjamin Caridad Laksa, Rodolfo Virginia Dalusung, Carlos Emilia Garcia, Raymunda Rafael, Lilia and Elsa Mancilla, Nomesiano Miguela Maniulit, Francisco Rapanut, Honoria Elisea, and Eugenio Sampang, Ederlina Benjamin Lamberto, Jesus Ferdinand and Roderick Sampang, Jesus Teresita Sampang, Hussein Ali Camis, Cersas Huru Sampang, Alfredo Senior, Bernardina, Leonora and Teresita Medina, Salvador and Alberto Gomez, Maximino Gomez, Carlota Estaquio Tayag, Leodegario Gomez, Leticia Macabali, Nardo Joel Canlas, Jason Manarang, Bong Tapño, Enrique Victoria Gomez, Cayetano Lucia Lino, Romeo Sarmiento, Jose Lourdes Vergara, Teodoro Elena Pedro Crescencio, Feliciano Dominador Ibe, Modesta Aguas, Marcelino Alfonso Sampang, Elpidio Mariñas, Estela Mary Grace Gomez, Marcela Talagtag, Fernando Rubelin Enot, Rosario Dennis Aurelia and Primo Senior Maniago, Alejandro Jonathan Gomez, Manuel Gomez, Arsenio Maniti, Diosdado Juanita Gomez, Eli Agustin Marta Onofre, Ariston Lucila Yabut, Emilio Senior Dominga Maniti, Asyong Onofre, Antonio Leonicia Oliva, Atilano Jesus Atienza, Dominga Renato Evangeline Mariano and Candelaria Rivera, Lilibeth Salas, Leopoldo Salita, Nilda Quizon, Braulio Rosana, Nelia Felipe Rosana, Karina Gozun, Carmelita Balagtas, Perlita Gomez, Emmanuel Tayag, Dalmacio Suba, Eusebio Margarita Nicolas Miguel Jose, Erlinda Susing Conrado and Marvin Nakpil, at Armando Angeles. Kapatad, abe-abe tamu ngening mamuge kang Kristo kapamilatan ning kayang pari at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Talakad tamu pu. Kaniting misa, yabe tamu naman karing kekatamung panalangin ing makatuking kayadwanan para king kekatamung kaligtasan laban kaniting daratang bagyu. Antimurin, ipanalangin tamu ing kapasalamatan at kayadwanan di Father Emil Giao at i Father John Tordera, a magmasusi king anibersaryu ning karelang ordinasyun anting pari. Ipanalangin tala naman ding anggang kapatad tamung meangu na bie, gaganakan tamu ti panalangin kekaba ning bulan ning Nobyembre. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Kaniting kayabakan mitipun tamu ban pagmasusyan taya ing kapigaganakan king dedikasyun ning Basilika nang San Juan de Letran, ing indu ring sablang pisamban karin king Roma at king mabilug a yatu. Sisyan tala ngeni ring kekatamung kasalanan, lalung-lalu na karing kekatamung kakulangan king pamakisanmetung king mayap nang parasan ning Santa Iglesia. Manyawad ta ngening pakalulu at kapatawaran king Ginu. Ginung Jesus, ika ing mayupayang Dios at prinsipi ning kapayapan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing Anak ning Dios at Anak nang Maria, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing Dios a mikatawan tau at ing ningning ning Ibpa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria, Gloria in excelsis Deo. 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 Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, inaus me ing kekang balayan ban maging banal mung iglesia keti king yatu. Luguran da ka sana ring sablang makatipun king lagyu mu. Parangalan at tukian painturu king bie alang angga, king kayarian a pengaku mu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, manggaman king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu at king mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king libru nang Propeta Ezekiel. Tiki na kung migbalik ning anghel king lele nang pasbul ing templo. At karin, atin linto sibul lalam ning tagnan ning pasbul, at mamagus ya papunta king dane aslagan. Antining ing templo makarap ya king aslagan. Ing danum na ning sibul manibatan king lalam ning dane nang wanan ning templo, lalabas dane nang mauli ning altar. Kaybat, tiki na ku king pasbul dane amiyanan, at lilwal na ku angga king pasbul a makarap king aslagan, a nung nu mamagus palual ing danum king dane wanan. Sinabi na, "Iting ilug mamagus ya danum papunta king aslagan, padulung king Araba, at king dayat malat. Karas na king dayat malat, ing danum a malat maging danum a matabang, nukarin man miraras ing danum ning ilug. Ding sable mabie lelangan a gagalo king danum, titibe la bie. Ding asan darakal la, uling nukarin man miras ing danum, magdalang kapaldanan, at lalkas ing bie king sablang miyagusan king ilug, king bebe ilug. Karing mingatba nang pampang, tumubu la ring sablang uring dutung a mamunga, a e bitasang malalanat a bulung, at e sasalang babie bunga. Atin lang atin bayung bunga balang bulan. Uling iting danum manibatan king lugal a banal. Ding bunga ra mayap lang kanan, at ding bulung da apanulu la." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu. Ding batis ning metung a ilug, babie lang kasngawan king syudad ning Dios, ing pakasautan ning kakatas-katasan. Ding batis ning metung a ilug, babie lang kasngawan king syudad ning Dios, ing pakasautan ning kakatas-katasan. Ing Dios ya ing santungan tamu at sikanan. Malambat nang mesubuk makasadyang sumaup king oras ning kaligaligan. Inya e ta sukat mitatakutan agyang ing gabun mablang man, agyang ding bunduk lumbug la man king kadayat malatan. Ding batis ning metung a ilug, babie lang kasngawan king syudad ning Dios, ing pakasautan ning kakatas-katasan. Ding batis ning metung a ilug, babie lang kasngawan king syudad ning Dios, pabanalan de, ing pakasautan ning kakatas-katasan. Ing Dios atyu busal na ning syudad. Inya iting syudad kapilan man e marayig. Saupan ne ning Dios kaspak ning munag. Ding batis ning metung a ilug, babie lang kasngawan king syudad ning Dios, ing pakasautan ning kakatas-katasan. Ing Ginung lubus mayupaya atyu king panig tamu. Ing Dios nang Jacob ya ing kuta tamu. Meko keni pigunuman yu la ring Ginu, ding pikakasdan a depat na keti king labuad. Ding batis ning metung a ilug, babie lang kasngawan king syudad ning Dios, ing pakasautan ning kakatas-katasan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Corinto. Edipisyu na kayu naman ning Dios. King pamangamit ku king kagiwan a binye na kanaku ning Dios, depatan ku ing obra ning magaling manalakad bale. Binili ke ing pundasyun, at ing aliwang tau ya ing misundu. Sukat yang maingat ing balang manalakad bale. Uling binili ne ning Dios ing pundasyun, i Jesucristo. Ya mung bukud at ala nang aliwa pang pundasyun a malyaring ibili. E yu wari balu king templu na kayu ning Dios, at ing Espiritu ning Dios manuknangan ya kekayu? Inya nung ing ninuman siran ne ing templu ning Dios, ing manyira siran ya naman ning Dios. Uling ing templu ning Dios banal ya, at ikayu mismu ing templu na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Ngeni pipilinan ke at kokonsagrahan ke para kapilan man iting templo, ngana ning Ginu, ban ing lagyu ku manatili ya karin kapilan pa man. Kaluguran kung kapatad, ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Malapit na mu ing piesta ra ding Judio, inya minta ya Jerusalem i Jesus. Disnan na la king templu ring magtindang baka, tupa, at pati-pati, at ding maglibe kualta a karin pakalukluk. Ginawa yang pamarug a lubid at tinabi no ngan king templu ring magtinda. Pati na ring tupa at baka, pinyambulat na lang ring kualta ring maglibe salapi at penwag ding karelang lamesa. Nganang Jesus karing magtindang pati-pati, "Ilako yu la keti ren, e ye gagawan palengki ing bale nang Ibpa ku." At aganaka ring alagad ing sasabian ning kasulatan, "Ing pamagmalasakit ku para king bale mu, balamu, api a mikakaluku king pusu ku." Uli na niti ring Judio kitang da keya, "Nanung tandang pagmulalan ing gawan mu, ban apakit mu kekami king atin kang matulid dapat kaniti?" Mekibat ya i Jesus, "Lasakan ye iting templu at kilub da ring atlung aldo, italakad keng pasibayu." Ngara keya ring Judio, "Megawa ya iting templu kilub ning 46 a banua, at ika, italakad me kilub namu ning atlung aldo?" Dapot ing templu a amanwa na, yapin ing keyang katawan. Inya, inyang sinubli yang mie, aganaka ra ding keyang alagad king sinabi na iti, at meniwala la king kasulatan at karing amanung sinabi nang Jesus. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk tamu pu. Aliwa yang aliwa ining piestang pagmasusyan tamu kaniting Domingo. Uling e ya santung kalupa di San Vicente Ferrer, San Nicolas de Tolentino, i Santa Monica. Ing gaganakan tamu ngeni, metung yang maragul a pisamban, metung yang basilika, ing basilika na ning San Juan de Letran, karin king Roma. At agpang king kekatamung kapaniwalan anting Katoliko, iting basilika, ya ing indu at buntuk ding sablang pisamban, karin king Roma at king mabilug a yatu. Bakit obat ausan deng the mother and the head of all churches in Rome and throughout the world? Kasi, iting basilika, ya ing katedral na ning Santo Papa. Aliwa pala ing Saint Peter's Basilica, nune ing basilika na ning San Juan de Letran. Ing kutang, yapin ini, nanu ya kabaldugan iting basilika? Nanu ing malalam a katutuan a tuturu na kekatamu niting basilika a katedral na ning Santo Papa? Nga tamu, ausan tayang mother and head of all churches in Rome and throughout the world. Ya kanu ing indu at pamuntuk ding sablang pisamban, e mu karin king Roma, nune king mabilug a yatu. Ing kabaldugan na, anti ya kanini. Kailangan tamung tanggapan, king itamung Katoliko, e tamu para-parehu. Ating Katolikong Pilipino, ating Katolikong Chinese, ating Katolikong Singaporean, ating Katolikong Amerikano, Aprikano, German, Pranses. Mialiwa ta lahi, mialiwa tamu kultura, mialiwa ta lengguahi, mialiwa ta kule. Mialiwa tamu naman panugali. Pero, agyang mialiwa tamu, manatili ta pa muring metung. Uling ating mibibigkis kekatamu. Ating sangkan nung bakit manatili tamung metung. At iti, ya ing obispu na ning Roma, ausan tamung Santo Papa, Santo Padre, o Holy Father. Ninu wari ing Santo Papa para kekatamung talasalpantayang Katoliko? Iya ing kekatamung pekatatang, pengaring lalaki, inya ausan tayang Holy Father. Iya ing representative nang Kristo, ing bikaryu nang Kristo keti king yatu. At ing kayang tuknangan, ing kayang katedral, ya pin ing Basilica ning San Juan de Letran. Ya mu ing kekatamung pekabale matua. Agyang pilan la mu deng mipupunta karin, kikilalanan taya iti anting bale matua. Puntu ning kekatamung pamisasanmetung anting talasalpantaya. E ta wari misasanmetung anting Katoliko. Kailangan tamung tanggapan, dakal tamu pamialiwa, at neng kai deting pamialiwa, maging lang sangkan ning pate, ning paksyun, ning e pamikakaintindi. Lawen ta namu kareng mangaselan a pisasabian king pisamban. Magumpisa tamu keng liturhiya. E wari, inyang ibayu de ing kekatamung misal, Pisasabian kanita, lalung-lalu na kareng pari, nanung gamitan tamu, yanasa o amen? Kayari na ning santos, kayari ning consecration, talakad tamu o manatili tamung makasiklod? Potang pangadyan taya ing Ibpa mi, orans position, o makaladlad ta gamat, o talanan tamu gamat. O kaya naman, keng liturhiya, nanung gamitan tamu? Obat ating magmisang Latin, agyang e tamu aintindian? Obat hay na hay la potang magmisang Latin? Pero e wari, tiru na ning liturgical renewal ning Second Vatican Council. Bang kanita, mas panandaman taya, mas aintindian taya, at mas apasyag tamu ing kekatamung sarili, ing kekatang sentimiento king liturhiya, gamitan tamu vernacular, ing sariling lengguahe tamu. Nung Tagalog la deng sisimba, Tagalog. Nung Kapampangan, Kapampangan. Nung ibat la Bicol, Bicolano. Bang kanita, mas apasyag tamu ing kekatamung sarili king liturhiya. At atin pang mas maselan a pisasabian. E wari, atneng kakontrobersyal ing meangu bie Pope Francis. Uling aliwa ya panlalawe karing dakal a bage-bage. Alimbawa mu, kareng pisasabian kapatad tamung LGBT. Para kaya, ngana, "Who am I to judge them?" E ko malyaring atulan. Inya, para kaya, welcome na welcome la king pisamban. Paniwala na uling anak no ning Dios at kapatad ta la at bininyagan la, atin la namang bukud tanging papil king pisamban a kailangan tamung panintunan at kailangan dang gampanan. Makasaup la king panyulung ning kasalpantayanan at ning misyun ning Santa Iglesia. Pero e gana-gana kumpormi kang Pope Francis. Ating Bishops' Conference a nung nukarin, pota kanung ing metung tomboy o bakla, balu dang atin yang partner, balu de king parokya, e me kanu didinan komunyon. So, nanung pakiramdaman mu? O kaya naman, atin pang mas maselan a pisasabian king Santa Iglesia. Bilang kanung pakibat king aduan da ding babai, obat e tala ordinan, at least anting diakono ding babai. Melakwan ta nang melakwan kareng aliwang sekta. Ila atin nong obispung babai, itamu diakono mu, e tala ordinan. Pero, dakal mu ring tututul at sasalangsang kaniting buri dang malyari ding aliwang sektor ning Santa Iglesia. Makanyan mu naman ing pisasabian optional celibacy, obat e tala kanu tulutan makiasawa ding pari, obat gagawan taya kanung requirement ing celibacy. Kailangan ta kanung aminan na ating paring e de talaga agyu ing celibacy, pero mayap lang pari, banal lang pari, mayap lang leader. Inya ita, e de talaga agyu ing celibacy. Inya ing susulung da, optional celibacy. E ta ne gagawan mandatory. Karakal a debating malilyari. Inya, neng kai, malilitu tamu. Pero, agyang mialiwa tamu panlalawe, obat manatili tamung metung. Kasi, atin tamung Santo Papa a magsilbing arbiter, referee, mamilatan karing mangaselan a pisasabian. At oras migsalita ya ing Santo Papa, agyang nanu pa ing kekatang paniwalan, tahimik tana, makiramdam tana, paniwalan taya, tukyan taya, at pamintuan. Agyang e ka mag-agree kaya. Because as a community of faith, we agree to disagree. Inya, anggang ngeni, manatili tamung metung. Kaluguran kung kapatad, siguru kareng kekatang komunidad a mapipidwa, misasagsagan, e mikakaintindi, paganaka na kekatamu niting kapiestan. Kareting komunidad, mangailangan tamu namang Santo Papa, mangalating Santo Papa, a mamilatan, makiramdam, manimbangan, at tutukyan tamu at rerespetuan. Sana paganaka na niting kapiestan kekatamu ing ulaga na ning pamisasanmetung. Malyari ta pa muring manatiling metung, bista man mialiwa tamu panlalawe at paralan. At oyan ing panintunan tamu. Agyang mialiwa tamu, nanu at ninu ing mibubuklud kekatamu. Ban kanita, manatili tamung miyabe-yabe, manigobra, misusulung king metung a mayap a parasan. Kanita tamu maging tune at mabie pisamban. Ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Itamu ngan pu, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, nilalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, nilasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal Espiritu, king banal a kapulungan Katoliko, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, ing Dios e ne kailangan ing isanumang templu ban manuknangan. Makanyan man birya nang manuknangan karing kekatang pisamban ampon bisitas, nung nu taya parating akakit at akakayarap. King balang kayadwanan nga tamung manalangin keya. Ginu, panuanan mung kapayapan ding kekang templu. Ulitan taya pu. Ginu, panuanan mung kapayapan ding kekang templu. Para karing sablang pisamban king mabilug a yatu, maging lugal no sana ning pamanalangin, a nung nu ring tau manakit lang kasngawan karing karelang kaligaligan, at kapayapan karing karelang kapagsubukan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mung kapayapan ding kekang templu. Para karing sakristan at Knights of the Blessed Sacrament, parati ra sanang panamdaman ing pangaatyu ning Ginu karing kekatang pisamban, at ipakit da ing kagalangan kaniti. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mung kapayapan ding kekang templu. Para karing babaing misasali king karelang laman, manakit la sanang respektabli at tapat a obra, at akamtan dang pasibayu ing karelang dignidad anting tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mung kapayapan ding kekang templu. Para kekata ngan, parati ta sanang ating kamalayan king mabie tamung templu ning Dios, at manakit tamung malalam a tula kaniting kamalayan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mung kapayapan ding kekang templu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, yuli na sana king karian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, panuanan mung kapayapan ding kekang templu. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Panalangin tamu ing kaligtasan ding sabla laban kaniting paratang a bagyu. Panalangin tala naman ding anggang kaluguran tamung meangu na bie, pagkaluban no sanang alang anggang kapaynawan ning Ginu. O Ibpa, katmuan mo ring kekang templo king lugud mu, at ipagkalub mu sa ing kekang saup karing sablang mamaus keka king kasalpantayanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu at kabang daraun taya ing sarili tamu king kapamilatan ning tinape at alak, ikanta taya ngeni ing dalit king pamagdalo karing ain. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun, matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting kekaming ain, ike sanang misulu-sulu kaniting sakramentu, kamtan mi ing bie at upayang pangaku na, at tanggapan mi ing pakibat karing kekaming panalangin. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing bale mu metung yang bale ning panalangin, at king pangatyu mu magagawa yang metung a lugal ning kanuanan. Pagkaluban mu keng kalam a e makanyan-kanyan, ban mitalakad ya ing templu ning kekang Espiritu. Yubug ing keyang leguan king kabanalan ding bie mi. Ing kekang bale ning panalangin, pangaku nya naman ing iglesia karin banua. Ing lugud mu, sasadya ne ing kaganapan ning kekang iglesia keti sulip para king kekang kaligayan. Iglesiang alang dungis at tapat nang esposang Kristo. Ing matula nang indu ning metung a maulang kapulungan ding santo. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang aming masayang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa neng tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ko at Dios ko. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ka-14 ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari, at ding sablang anak mung susuyu at magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ding gaganakan mi't ipanalangin kaniting misa. At ding sablang mengayangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, lalung-lalu na dening anak mung mitipun ban pasalamat at pasaup keka. Ding kapatad ming miyampang kaniting misa, at ding anak mung ipanalangin mi kaniting banal a kapagmasusyan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Vicente Ferrer a kekeng patulunan, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Abe-abe tamu ngening pasaup king Ibpa, ban akit tamu ing kekatamung pamisasan metung, libutad ding kekatamung mialiwang panlalawe at tatalakaran king bie. Ami atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kanakung kapayapan yang babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu, peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, gagawan meng metung a tanda ning bayu at alang anggang Jerusalem ing iglesia mu keti king yatu. Kapamilatan ning pamakirake mi kaniting sakramento, maging templu na ke sana ning kekang pangatyu at pibale-bale ning kekang ligaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pung pasibayu para karing kababaluan. Atin tamu pung apat a seminarista king Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, miordinan anting diakono neng daratang a December 3, aldo Miyerkules, banuang 2025, alas 9 ning abak king Mother of Good Counsel Seminary. Deti pung seminarista ila di Seminarista Harold Coronel de Guzman, Seminarista Alan Paul Liangco Mariano, Seminarista Cavin Adriano Simbulan, at di Seminarista John Paul Tolentino Toting. Nung kakilala yu pu at atin kayung balung sumbagal king karelang pangaordin anting diakono, agad yu pung ipabalu kanaku o kaya malyari ko pung diretsu king opisina ning kekatamung arsobispo king chancery. So, pabalu tamu pu ing karelang ordinasyun, bang kanita pu, nung atin kong balung sumbagal, agad pung midinan pansin iti. At ipanalangin tala pu king sana maging mayap lang talasuyu ning Santa Iglesia. Dakal pung salamat. Talakad tamu pu ngeni at king katahimikan, ganakan tala't ipanalangin ding kaluguran tamung meyangu na bie. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikanta taya pu ing Ibpa Mi. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ring kekaming panalangin at pamatulan mu kami. Kabang babayu ming kasalpantayanan mi king kekang Anak, binangun mung ibat king kamatayan. Pasiknangan mu sana ing kapanaligan ming makapakirake la ring sablang kapatad ming meyangu na bie king keyang pamanyubling mebie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Dinan mong alang anggang kapaynawan, O Ginu. Ing alang anggang sala sulung sa keyo. Mipaynawan no sa king kapayapan. Amen. Amen. Ding kaladua ra, at ding kaladua ra ring sablang kapatad tamung minuna nang miglakbe ketang tutuking bie, king kapamilatan ning pakalulu ning Dios, mipaynawan no ngan sana king kapayapan. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At mantabe kekayu at karing kekong pamilya ing grasya at bendisyun ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Apagmasusyan ta ning banal a misa, Paligayan ta ing Dios kapamilatan da ring pamibie-bie tamu. Salamat king Dios.